Croeso mawr I wylwyr Sam ar y sgrin. I Ysgol Bro Taf. Nid da, lle gellir gwell. Teis lan, bihafiwch, mae yna groeso I bawb. Helo, Ysgol Bro Taf. Ie, mae cyfres Gwaith Cartref yn ail ddechrau yn y Gwanwyn. Diolch yn fawr. Mae criw ffilmio Gwaith Cartref wedi glanio yn Ysgol Gyfun y Bari ar gyfer y drydydd gyfres. Ond hyd yn oed yn ystod y gwyliau haf, mae Prifathro Ysgol Bro Taf, Mr Rhydian Ellis, yno'n cadw trefen ar bethau. Miss Haddon. Ffôn. Mae'r... Y ffôn. Sa'n gwybod sut beth fi fod wneud, dy ge? Beth yw'n ei fan hyn nawr? Just aros. Aros i'r bws siwr o wedi. Mae Richard Ellis sy'n chwarae rhan Wyn yn ffilmio gyda chymeriad newydd sbon. Beth felly yw'r peth gorau am weithio ar y gyfres? Wel, ar rhywbeth fel Gwaith Cartref yw gweithio gyda pawb, mae fe yn ensemble. Fel arfer chi'n gwneud gyfres gyfan a felly gweithio gyda 2 neu 3 o actorion arall. Ond achos mae stafell athrawon fan hyn, ni gyd yn dod at ei gilydd, o leia unwaith pob pennod, mae pawb mewn un ystafell dy gilydd. Mae hwnna'n creu teimlad o gymuned rhwngthyn ni fel actorion yn hwn, ie. Ac amser egwyl, mae'r ysbryd brawdgarol yn parhau wrth i'r criw a'r cast ymlacio. Be sy'n digwydd os chi'n twli fe ar y concrit? Chi'n twli'r bwl ar y concrit, trwsus lawr, lap. Hwn yw'r bwl ola, gan I weld. Tybed pwy sydd yn rheilu'r rhif 3? O, Wyn! O, go on, cerwch bant, fi watch your telly. Dysgu lines, fi'n dysgu lines fi. Go on, gadwch chi fod, go on! Wysgit! Croeso I swyddfa'r Prifathro. Mae rhywbeth am ystafell yma sy'n I chi dimlo'n hynod o bwerus. A thrwy gyfrwng y colir, mae Mrs Bowen Harris, y dirprw I brif athrawes, yn dod yn fyw. Mae hwn yn rhan bwysig yn dydi o'r dechrau creu y cymeriad mewn ffordd. Mae'n gret gweld, ti'n meddwl, Nisa'n rhoi y paent fel petai ymlaen. Oedden ni'n gwybod bod dim wedi bod yn strict, oedden ni eisiau hairstyle gadan meit. So dangos fel personoliaeth I. Wel, ni, diolch fawr iawn I chi am alw yn un. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gyda ni fan hyn yn Ysgol Bro Taf, wedi mwynhau chymweliad, wedi cael rhywfaint o fydd ohono fe. Nid da lle gellir gwell, nid dim gwartheg, ond I bai bod gwell I gael... Naget, nid da lle gellir gwell. A cofiwch chi na pan I chi wrthi yn gwneud eich gwaith cartre ac yn gwylio'ch gwaith cartref. Diolch yn iawn I chi. Beth?